Malam ini kita mengambil barokah bulan Maulid. Kita mengisahkan tentang kisah Abdullah, abahnya Nabi, mamanya Nabi, sampai mamanya Nabi melahirkan. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang gembira dengan hadirnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab kegembiraan tersebut Allah kumpulkan kita bersama Habibuna Muhammad di dalam surganya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Zawaju Abdillah bi Aminata wa hamliha. Perkawinan Abdullah dengan Aminah wa hamliha, dan hamilnya. Karena Abdullah bin Abdul Muttalib adalah Abdullah bin Abdul Muttalib min ahabbi waladi abihi ilaihi, adalah termasuk anak yang paling abahnya cintai. Jadi Abdul Muttalib ini bisi anak Abdullah. Di antara dengsanak-dengsanaknya Abdullah ini yang paling sidin cintai. Dan Abdullah ini adalah orang nang paling bungas di antara dengsanak-dengsanaknya. Fazawajahu Aminata binta Wahbin bin Abdi Manab bin Zuhrah bin Kilab. Maka mengawinkan ia Abdul Muttalib dengan Aminah binti Wahab bin Abdul Manab bin Zuhrah bin Kilab. Berarti Abdullah lawan Aminah ini bersepupu. Nah, bersepupu tapi sepupunya sepupu jauh, ada parak ada. Jadi dia memang di dalam kitab itu afdalnya kawin itu adalah dengan karabat. Itu afdal kawin. Karabat itu artinya keluarga tapi jauh. Nah, makanya ada istilah orang Bahari, baik menaungi atap surang pada menaungi atap kurang. Nah, itu peribahasa orang Bahari. Merakat-rakatakan keluarga nang jauh. Jadi keluarga nang jauh itu mbahnya kawin akan pulang rasa parak pulang, rakat pulang. Nah, itu orang Bahari. Dan memang itu ilmu orang Bahari itu sekalinya ada dasarnya. Ujar Imam Ghazali, afdalnya kawin itu memang dengan karabat, sepupu jauh. Kalau terlalu parak, ya Imam Ghazali, sepupu parak, sepupu sekali, bolehlah kawin, boleh. Tapi jar ada di situ penyakit, anaknya dikhawatirkan ringkih. Jar. Nah, ringkih itu model panggiringan, benar. Nah, model awak tuh kurus ngalih anak lama, model menghidupi api di dalam banyu. Nah, dan ini tajribah. Arti tajribah itu kada semua anak kayak itu, tapi kebanyakan. Nah, kebanyakan kawin parak itu nama sepupu parak itu mewarisi jar penyakit anaknya ringkih. Nah, model penyakitan gitu. Tumat-tumat gering, kena angin gering. Nah, itu bang. Tajribah artinya kebanyakan. Nah, wahiyya yauma idin min afdhalin nisa'i Quraisyin nasaban wa maudi'an. Wa sinnuhu samaniyata asyara sana. Nah, artinya dan umurnya Abdullah itu waktu kawin itu berumur 18 tahun. Tapi ada juga riwayat yang madahkan umur Abdullah ini kawin 24 tahun. Nah, 24 tahun ya kawin. Ini 18 tahun. Dalam riwayat itu Pasidin umur 18, Abdul Muttalib nih abahnya Abdullah menarik tangan Abdullah dibawa ke rumah Wahab. Wahab abahnya Aminah supaya dikaitakan, supaya dikawinakan. Nah, lawan keluarga juga, keluarga parak. Kan anom nih sidin kawinnya 18. Nah, kita di sini 25 ya kalah, 24, 22, 23. Ada nanti 30. Nah, tidak anom. Dan Abdullah ini orang yang paling bungas di masanya. Artinya kalau Abdullah ini berjalan keluar rumah, banyak bebinian itu nang mahadang-hadang lawan Abdullah, minta kawini lawan Abdullah.
Ini Abdullah ini coba kan binian minta kawin ini sakawininya bujur. Abdullah ini saking bungasnya, dan Abdullah ini jarang keluar rumah, jadi orang menanti-nanti apabila Abdullah ini keluar. Di zaman itu ada seorang peramal bebinian yang ini kawam meramalkan masa depan, ahli bintang, ahli nujum. Inya tahu bahwa di sulbi Abdullah itu terdapat kemuliaan Nur Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga memancar di wajah Abdullah kabungasan sabab Nur Muhammad tadi. Lalu akhirnya bebinian tadi bilanya Abdullah keluar mahadangi, Abdullah kawini aku. Karena inya hendak dapat barakat daripada Nur Muhammad tadi. Tapi Abdullah ngaran orang nang dijaga oleh Allah kada takawin. Menulak kawini aku, ja kawini ulak. Kawini aku, ja rasa kawini sidin. Salah tawari ja ulaknya. Nah, ini Abdullah nih. Dan pulang si Aminah ini adalah perempuan yang paling mulia, nang paling bungas, paling bagus nasabnya di kalangan kaum Quraisy. Nah, jadi sama-sama nih, lakiannya bungas, bebiniannya bungas. Mana sama-sama pulang keturunan orang mulia. Nah, si Aminah nih. Wajar aja tanah yang gembur, tanah yang subur itu menghasilkan tanaman yang baik. Walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Nah, dan tanah nang gersang itu kada bakalan menumbuhkan sesuatu yang baik kecuali kekeringan. Nah, jadi bebinian itu ibarat tanah. Mun lelakian ini hendak bertanam, nang dicari tanah subur kah, tanah tandus kah? Tanah subur. Nah, cari nang subur. Jangan salah paham nang bebulu kah guru, aja lain. Tanah nang subur itu artinya perempuannya saleh, rahimnya terjaga, insya Allah lahir anak yang saleh dan salehah daripadanya. Jadi cari nang subur. Ini Aminah. Nah, jadi Abdullah inilah saking tarang muhanya Abdullah diriwayatkan Aminah ini menjahit baju. Bah menjahit pas sudah kawin nih, gugur jarum di pasir, kan pasir atau di bawah tuh. Lampu itu kada kawa mencari jarum karena tarangnya ini kada sesuai kayak lampu kada. Jadi kada kawa mencari jarum yang halus di padang pasir. Ketika itu datang Abdullah muhasidin sidin ke bawahakan, melihat ke arah tanah. Seketika itu jarum itu terlihat bersinar gara-gara pantulan cahaya daripada wajah Abdullah. Nah, makanya imbahnya kawin Abdullah ke Aminah, berpindah sulbi Abdullah ke rahim Aminah, maka reduplah muha Abdullah. Kada bungas lagi, bebinian nang asalnya menggiring sidin pas sudah kawin, nah sidin kada lagi menggiringi, mahadangi kada lagi, hilang nurnya, sudah pindah ke Aminah. Bebinian yang tadinya minta kawini nang peramal tadi, minta kawini bah melihat Abdullah mawada lawan Abdullah. Nah, berubah. Nah, jadi wajar aja mun laki lagi bujangan gagah, rambut bejambul ya Allah, muha beputih, skincare, jerawat sebiji kadada, mun ada jerawat itu dipiciknya. Kan lagi bujangan nih, baju nicis, kendaraan, harat, awak, lamak, mungkal, pipi, ya kalau diisi. Mah sudah kawin, nauzubillah. Rambut kada tak urus, pipi bakimpis. Awak bakurus, kendaraan baburuk, baik jo mun buruk ada nang kada ada lagi. Jadi modelnya laki ini memang nurnya ini waktu bujangan tak lihat, besudah kawin nur tadi pindah pulang ke anak. Nah, tak. Ayam jagau tuh. Kakinya dadaraan ya, kalau bungas dilihat besudah kawin gundul. Sampai ke gulu-gulunya gundul. Sedangkan ayam gini laginya dadaraan pena kurus, pena nang kayak apa jurang nang kayak ayam jagau juga besudah dilakiakan bisa beitalo belamak bemungkal ayamnya.
Nurnya pindah. Nah, nurnya pindah. Walamma dakhala alaiha, manakala berkumpul Abdullah dengan Aminah, hamalat bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mengandunglah oleh Aminah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali ya, langsung mengandung dengan Rasulullah, berpindah. Dan ketika itu diriwayatkan ketika perpindahan Nur dari sulbi Abdullah ke perut Aminah, Allah pun bergembira, Allah menyuruh malaikat dan pintu-pintu surga itu dibuka. Dan Allah menyuruh malaikat menutup pintu-pintu neraka. Dan Allah menyuruh akan bumi menumbuhkan akan tanam-tanaman ikraman liwujudi habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena memuliakan dengan perpindahan nur habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi memuliakan Allah. Makanya orang yang memuliakan akan hari maulid, walaupun kada bersalawat, sekadar gembira aja, Allah beri balasan sebab kegembiraannya tersebut. Ada orang di dalam kitab An-Nawadir, kan kitab kisah-kisah, ada riwayat di situ ada pemudaan, ini nang rambutnya panjang ya, kalau awaknya kada terurus, gawiannya pokoknya kada sempraka gawiannya, seraba gawian maksiat digawinya, kadeda gawian nang kada pusuah digawinya. Sekalinya manakala sampai aja bulan maulid, inya cukur rambutnya, disuruhnya dengan rapi, digantinya pakaiannya, rumahnya dibersihinya, diundangnya orang ke dalam rumahnya merayakan maulid, memuji habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu terjadi setiap setahun sekali. Coba bayangkan, setahun sekali. Akhirnya karena orang melihat gawian banyak kada baiknya daripada gawian baiknya, manakala meninggal dunia mayatnya dicampakan orang, dibiarakan orang, kada dimandii, kada diurus. Fahata pahatipun jar, ini mun dalam bahasa Arab artinya maka terdengarlah suara yang kededa orangnya. Urus mayatnya, mandikan mayatnya, sembahyangkan mayatnya, kuburkan mayatnya, bahwasanya ia adalah waliun min auliyaillah, bahwasanya ia adalah kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa jadi dapat kemuliaan tersebut? Berkat memuliakan akan hari lahirnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu bahari sudah seikung tu aja. Dan jangan diturut. Itu seikung tuh jari wayat. Kalau aku hendak kayak itu juga aja lalu wae kan. Nah, asalnya rambut gondrong ya, kalau bah belum mau ditatakinya kan. Tuh ada sangat dikirani orang juga. Nah, itu kisah-kisah yang nang kayak itu akhirnya menggugah hati kita supaya kita ini bertambah kuat keimanan kita dan kecintaan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nabi-nabi terdahulu ya, kalau Nabi Musa di dalam kitab Nuzahatul Majalis, Nabi Musa tuh pas disasahi tentara Fir'aun hendak membelah laut kada kawa. Sampai Allah tuh berucap idrib bi asokal bahar. Ya kan di Quran tuh ada dua, idrib bi asokal hajar. Manakala kehausan nih kaum Nabi Musa nih, idrib bi asokal hajar. Dicatukakan tongkat tadi ke batu, keluar banyu. Nah, pas sampai di muka laut dikejar tentara Fir'aun, jar Allah idrib bi asokal bahar. Pukullah dengan tongkat ikam itu akan laut. Memukul-mukul Nabi Musa, kada tabalah laut. Ujar malaikat Jibril pian tak tinggal sandinya. Lalu ujar Nabi Musa, apa sandinya wahai malaikat Jibril? Bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas bersalawat Allahumma shalli ala sidina Muhammad, sekali dipukulakan tabalah laut. Jadi tabalah laut itu mukjizatnya Nabi Musa mutlakah, mukjizat Rasulullah kah? Mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nabi-nabi terdahulu itu mengambil segayung kemuliaan lautan daripada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Nabi Adam itu
dosanya ini nih pas makan bohuldi diturunkan ke dunia. Allah ini kada menjawab taubat Nabi Adam, lalu sidin ucap Allahumma inni atawassalu ilaika bijahi Muhammad. Ya Allah, ulun bertawassul dengan kekasih pian Habibuna Muhammad faghfirli, maka ampuni ulun. Langsung Allah menjawab qad ghafartulak, sungguh telah aku ampuni akan dosa-dosa ikam seberatan. Membaca doa Rabbana zolamna anfusana sampai habis kada dijawab, mbah bertawassul dengan Habibuna Muhammad, diterima taubat Nabi Adam alaihi salam. Diterima. Jadi Nabi terdahulu itu sudah pinandu lawan Rasulullah, karena di badan mereka timbul kemuliaan, timbul mukjizat, karena disulbi para anbiya itu ditempatkan di situ sebagai perjalanan nur Habibuna Muhammad sampai kepada Abdullah. Kan Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Yusuf, pada Tuhan Nabi Muhammad gitu. Nah, pada Tuhan Nabi Muhammad nang membawa nur dalam sulbinya, cucuk sakti-sakti keluar mukjizat berkat nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yalbas abuhu antufiya ba'dal hamli bi syahraini, dan tidak lama kemudian abahnya Nabi itu antufia, bahwa ia diwafatkan ba'dal hamli bi syahraini, sesudah Aminah itu mengandung selama umur 2 bulan. Nah, jadi Abdullah ini meninggal pas 2 bulan parut. Wadufina bil Madinah inda ahwalihi Bani Adi bin An-Najjar, dan dipatak Abdullah itu di Madinah, dikuburkan di Madinah di sisi pamannya Bani Adi bin Najjar. Jadi isahnya kayak ini. Abdullah ini berdagang, bahamil ini kan becari kalau. Nah, jadi kan ada mungkin kawin beratnya diletakan becari. Abdullah berdagang. Nah, Mbah berdagang hendak bulik singgah di Madinah, bapak mencari kurma. Karena kurma yang paling baik itu sampai ini kurma Madinah. Jadi hendaknya kurma tadi dibawa bulik supaya Aminah ini makan kurma yang terbaik, supaya vitaminnya ini bagus dimakan oleh Aminah yang lagi hamil. Ternyata sampai di Madinah kurmanya ini sudah ditukar, garing Abdullah di Madinah sampai meninggal dunia. Itu tak meninggal. Jadi Nabi ini kada sawat melihat abah menuhi ini biar meninggal, naudzubillah dan panjang umur beratan. Meninggal beranak ada aja fotonya di HP. Bahari ya Allah, siapa tahu do abah. Nah, kada tahu di abah meninggal. Fa innahu kana dzahaba bi tijaratin. Nah, bahwasanya Abdullah itu perginya berdagang ila Syam, ke Syam, fa adrakathu manituhu bil Madinah, maka mendekati menitnya itu di Madinah, wa huwa rajiun, walhal ia itu kembali. Nah, mendekati masa kematiannya itu di Madinah, walhal ia kembali, rahatan hanak bulik sekalinya. Falamma tamat muddata hamli Aminata, manakala sempurna akan masa kehamilan Aminah, wadoat waladaha pasta basyaral alam bihadal maulidil karim alladhi bassa fi arjaihi ruhal adabi wa tammama makarimal akhlaq. Nah, manakala hamil Aminah, lalu Aminah ini beranak, maka bergembiralah seluruh alam dengan wujudnya Nabi yang mulia Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membawakan akan kesempurnaan akhlak dan adab. Sampai-sampai jadi diriwayatkan binatang-binatang itu bependir pasih mahabarakan dua nang lain, Nabi akhir zaman telah lahir. Dan Nabi ini ketika lahir makhtunan, sudah bersunat, makhulan, bercelak, maktu asurrah, terputus sudah tali pusat. Nah, siapa yang memutus? Kada dai kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Nang antiknya itu diisi pamannya kalau Abu Lahab. Bergembira sabab nang lahir ini adalah kemanakan lakian. Ini di apa jurang tuh, adat di Arab itu bilanya lahir lakian himung benar.
Bila lahir binian kata pihimong kada, ini adalah apa jurang adat-adat jahiliyah. Jadi jangan sampai adat-adat jahiliyah ini sampai di wadah kita. Kita mau nyebisi anak binian model hati kata pihimong. Nabi mengangkat derajat perempuan dan Nabi menghilangkan perbudakan. Jadi jangan sampai di hati kita ketika kita nih anak binian ada rasa kada himung, adat jahiliyah. Pas lahir lakian kahimungan memerdekakan seikung budak yang bernama Suwaibatul Aslamiyah untuk menyusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suwaibah di jar ulama seorang yang kafir lagi memusuhi Nabi, namanya tercantum jelas di dalam Al-Quran sebagai orang yang celaka. Tabat yada Abi Lahab wa tab, celakalah kedua tangan Abu Lahab, maka celakalah ia sebagai orang kafir mendapatkan keringanan di dalam kuburnya ketika malam Senin, meminum susu di antara celah-celah jarinya. Disebabkan apa? Gembira dengan lahirnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu ujar Sidina Ali, man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju anid dunya illa bil iman. Barang siapa membesarkan akan hari lahirnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidaklah ia dimatikan melainkan dalam keadaan beriman. Mudah-mudahan kita seberataan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita seberataan diberikan rezeki yang halal yang lagi luas sebagai Allah Subhanahu wa taala, kabul segala hajat-hajat kita, mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah, dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Wa kanat wiladatuhu fi dari Abi Thalib, wallahu a'lam bissawab. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridho dunia wal akhirat. Mungkin minggu kena pulang kita kisahkan ini disambung lagi. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah.